vois des sexes et des rudes voix voilées et j'écarte le voile. Voix indécentes par moi clarifiées et transfigurées. Je ne pose pas le doigt sur ma bouche, je traite avec autant de délicatesse les entrailles que je fais la tête et le cœur. L'accouplement n'est pas plus obscène pour moi que n'est la mort. Je vois dans la chair et dans les appétits, le voir louir, le toucher, son miracle, et chaque partie, chaque détail de moi est un miracle. Divin, je suis au-dedans et au-dehors, et je sanctifie tout ce que je touche ou qui me touche. La senteur de mes aisselles m'est arôme plus exquis que la prière. Cette tête m'est plus qu'église et Bible et credo. Si mon culte se tourne de préférence vers quelque chose, ce sera vers la propre expansion de mon corps ou vers quelque partie de lui que ce soit. Transparent d'argile du corps, ce sera vous. Bord duveté, fondement, ce sera vous. Rigide, coudre virile, ce sera vous. D'où que vous veniez, contribution à mon développement, ce sera vous. Vous, mon sang riche, vous, laiteuse liqueur pâle, extrait de ma vie, poitrine qui contre d'autres poitrines se dresse, ce sera vous. Mon cerveau se verra, vos circonvolutions cachées, racines lavées de l'iristo, bécassines craintives, abris surveillés de l'œuf double, ce sera vous. Foin emmêlé, révolté de la tête, barbe, sourcils, ce sera vous. Sève qui scintille de l'érable, fibre de froment monté, ce sera vous. Soleil si généreux, ce sera vous. Vapeurs éclairant et ombrant ma face, ce sera vous. Vous ruisseaux de sueur et rosée, ce sera vous. Vous qui me chatouillez doucement, frottant contre moi vos génitoires, ce sera vous. Large surface musculaire, branche de vivant chêne, vagabond plein d'amour sur mon chemin sinueux, ce sera vous. Main que j'ai prise, visage que j'ai baisé, mortel que j'ai touché peut-être, ce sera vous. Je raffole de moi-même, mon lot et tout le reste est si délicieux, chaque instant, et quoi qu'il advienne, me pénètre de joie. Oh, je suis merveilleux, je ne sais dire comment plie mes chevilles, ni d'où naît mon plus faible désir, ni d'où naît l'amitié qui jaillit de moi, ni d'où naît l'amitié que je reçois en retour. Lorsque je gravis mon perron, je m'arrête et doute si ce que je vois est réel. Une
oui, je chante une guerre plus longue, plus grande qu'aucune du passé, une guerre que je livre dans mon livre avec des fortunes diverses, fuites, avancées, retraites, victoires différées ou précaires, et cependant toutes sûres ou presque. À la fin, mon champ de bataille, le monde, ma guerre pour la vie, la mort, le corps, l'âme éternelle. Regarde, moi aussi, je suis venu, chante le chant des batailles, et plus que tout l'éloge des guerriers courageux. Whitman. Ô capitaine, mon capitaine, ô capitaine, mon capitaine, fini notre effrayant voyage. Le bateau a 12 écueils franchis, le prix que nous quêtions est gagné. Proche est le port, j'entends les cloches, tout le monde qui exulte en suivant des yeux la ferme carène, l'audacieux et farouche navire. Mais oh cœur, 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 oh, les gouttes rouges qui lentement tombent sur le pont où gît mon capitaine, étendu mort et glacé. Ô capitaine, mon capitaine, lève-toi et entends les cloches. Lève-toi, c'est pour toi le drapeau hissé, pour toi le clairon vibrant, pour toi bouquets et couronnes enrubannées, pour toi les rives noires du monde, toi qu'appellent leurs masses mouvantes aux faces ardentes, tournées vers toi. Tiens, capitaine, père chéri, je passe mon bras sous ta tête. C'est quelque rêve que sur le pont tu es étendu mort et glacé. Mon capitaine ne répond pas, pâle et immobile sont ses lèvres. Mon père ne sent pas mon bras, il n'a ni pulsation ni vouloir. Le bateau sain et sauf est à l'ancre, sa traversée conclue et finie. De l'effrayant voyage, le bateau rentre vainqueur, but gagné. Ô rives, exultez et sonnez aux cloches. Mais moi d'un pas accablé, je foule le pont où gît mon capitaine, étendu, mort et glacé. Ô capitaine, mon capitaine, Whitman. Ô vaste rondeur qui nage dans l'espace tout enveloppé,
nous aussi lançons-nous sur des mers vierges de sillage intrépides, vers des rivages inconnus sur des vagues d'extase, parmi les vents qui nous poussent. Tu me serres contre toi, je te serre contre moi, ô mon âme, chantant gaie et libre, entonnant notre chant de Dieu, chantant notre cantique d'une exploration riche de plaisir. Ô mon âme, tu me donnes ces plaisirs et moi à toi, lorsque nous sillonnons les mers ou que nous parcourons les collines ou que nous veillons la nuit. Des pensées de silencieuses pensées de temps, d'espace et de mort, s'écoulant comme de l'eau, me portent vraiment comme à travers des contrées infinies, dont je respire l'air, dont j'entends la risée, me lave tout entier, me baignant, ô Dieu, en toi, m'élevant vers toi et moi, et mon âme parcourons les horizons à portée de toi. Ô toi, transcendant, toi sans nom, la fibre et le souffle, toi lumière de la lumière semant devant toi des univers, toi leur centre. Je me recroquevillerai à l'instant à la pensée de Dieu devant la nature et ses merveilles, temps, espace et mort. Si, me retournant, je ne faisais appel à toi, ô mon âme, toi, le vrai moi. Et voici que tu maîtrises doucement le cours des astres, tu fais échec du temps, tu souris heureuse à la mort, tu te gonfles et remplis les immensités de l'espace, plus grande que les étoiles ou les soleils bondissant, ô mon âme, tu pousses plus avant ton voyage. Partons, ô mon âme, lève l'ancre à l'instant, coupe les amarres, hale-les ou largue une à une chaque voile, prends le large, ne mets le cap que sur les grands fonds. Téméraire, ô mon âme, dans tes explorations, moi avec toi, et toi avec moi, car nous sommes en partance pour ces lieux où aucun marin n'a encore jamais osé aller, et nous risquerons le navire nous-mêmes et tout le reste, ô mon âme valeureuse. Oh, vogue, vogue plus loin, ô joie audacieuse, mais